Bachawi. Yang tei masa. Watwi phaina naimani nokha nokha bahai wngwi tongbaikha. Oh my yo, nokha gorumjak. Yang ba bai khe haduli haduli, oh, it bata o kobonjak. Nuhun khana. Nobar sipmani mar hai tong, phai tong phikha ko jaga o haino hai kwchwng khlaiwi. Watwi phaimani nong tokwi phujak ya mani ang watwi phai phuru video khaijak liya. Ama call khai kok sai tong tong hai khe ba ama bai. Yang it bata rok boljak nuhur khana watwi phaimani bagwi kisi kisi ko. Watwi phaimani lalthari video khaijak bwnare nugan norok. Nai tong di. Khe bwrwi sikla rok. Hai bwrwi sikli rok. Aguli simi ang watwi phaina muchungmani hinwi samani a vlog rok ang tei twijak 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 hinwi sai tongkha. Kwrwi kok sajak kok sajak ya saimaya o sora o ang watwi phaina muchung muchung hinwi samani tongo. Tini khe kwbwi kwbwi no watwi phaikha tei saltungwi bo haino rikha. Hwnkhe ang tini vlog khlainai hinwi uansukmani buya. Emne khe ang khe taksing watwi phai kisisa a nokha rok phunuk phuru ajen chini si chengjago ang khlainani hinwi hwnkhe taksing kisa a bai khe tinta se clip wngkhana je khlaina chengmani. Hwnkhe ang exam paiya sa khlaiglak hinwi tongmani eba exam pai eba 14 no khlainai hinwi tongmani se. Hwnkhe adino khlaijak liya phano. Adin rok bai dalokjak phano naikha, tini kisa khwnani kisa tangini kisa khe phano khlaiya lawnya tei phano dalokjak wng sinai kha kisa kisa bwskang rogo naithani hai kheno nang hamjakma rok kwbangma riwi tei nok share khaina rok ta pokdi video rok no tei like comment khlai kana rok bo haino ta pokdi tei nongni chwla dol bwrwi dol rok bai bo share khaina ta pokdi hai khe nok naithok kha. Khaswngma mannai kwbangma mannai sarangdi. Buji khada. Tamjin jaka man tei kaisa bo Momta la Habibi. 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 Kaisa bo omo Lalthari, omo Momta. Borok tabar lainai. Nai sabo pai. Hey, ready? Ready, go! Chwla maya nsi do, bro, chwla seklai mansi. O miyao bwsao ang no, no. O Facebook o hot boy hini nai nai lai tiro, hwnkhe seklai tira masano. Je painai amoni phone. Sabjan paina saimi. Ah, hot boy ma kha ko Lalthari. Wow, wow, pillow fight. Rwlai di sabjan paina. Basa wi. Oh, ang sa tulok kami ke sini. Thak, thak, basa wi, hai. Ang sa. Yang ta. Horni 12ta bajai tongo. Ang borok phailaimani jotono ongkhorwi phaijak. Tola rok nuhun khana phailai tonglailaio nukgani horni 12ta kai tongo. Hi everyone, good morning, phung kaham, welcome back to my channel. Tini wngkha 14 March, tini haino hai malai phika exam thangna bagwi mai tei sai ready ongwi ongkharjak phaidai. Thangnai sinai khe nai tongdi bwskang rogo tini exam rok bahai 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 khe sogwi. Ang khe tongwi yellow, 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 yellow jeans. Ongkhar twi, ongkhar twi o kisa malaimani gari kaphuru rogo khe norok bai malai manliya, lama o sogwi se malai sio, omo khe hostel ni ongkharwi lama o sogwi wngkha, omo wngkha ang nokno waisa o restaurant kwtal hinwi phunukmani, aphuru kaham khe phunugwi manliya, tabuk le nukkhana kha khlaio, phungo hinkhe 5ta o bachakha, hinkhe ready rok wngte wngte, Boni 6ta kai thangkha, 6ta o mai ma chakha, hinkhe haino hai lama kolokma thangkha, 77 kilometer, hinkhe tai 2ta kaisa college tongo chini loge, chwng kaisa tei kaisa college tongo, aborokni hinkhe 1:30 de na bwswk jani kwlaio borokni khe hakchalmani, hinkhe amoni bagwi dakti ma ongkharkha tei kisa phungo borokni swlapnani bagwi. College Sarfasing Murshidabad district parwngwi phaio yang Birbhum digi sesna bangmani sesna naidi je jagani sesna lama lama hai khe se bwthai kupulung bwlai bwlwi kwrwi sesna kisa thangwi sesna je jagani sesna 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 bangmani chaya de tang. Sesna sesna je jaga se oro bo sesna bwskango. Hai bwlai bwlwi kwrwi khe se sesna mungsi lama lama. Bazar rokno khe tamo bazar hinkha, bazar ni mung rok khe ang bahaino sai manliya, Behrampur par wngkha tubu yang Birbhum district no ka phaikha, obo hinkhe phano bazar ni mung rok khe sai manliya ang bo hakchalmani, hakchalmani tei bwswk kilometer rok tongkho nugwi no mankha na bwskang rogo bo haino, haikhe naitongdi ta bwskang rogo bo. Tasing ni simi le mwkhang nukya, back camera twi mang nugwi phaikha na. Aksi mwkhang nuknai kisa bathakmani 50-50 hai sok phaikha. Sogwi naikha ordek. Phatiya, phatiya. Bwrwi naithok naithok rok norok sakno sajak. Sogwi lai malai lai ano ulo. College sogwi nai tongwi. Sok pailai laha. Nong bor thangnai? Tamo khe thangnai, VIP borok tabuk char jona. Borok khe tei kaisa college, borok tei kaisa college. Bye bye, kaham khe ri phaidi, best of luck. Kaham khe ri phailaidi. Kheto kheto, bolong bolong. Dhakus. Khajuri buphang. Gechu khulung yaku. Sokpai tong lai kha jora hi bwswk kakanai nai lai sidi. Tini haini hai malai lai. Chwng exam rwna phaijak aro tabuk gate khulokjak koi ko. Ani vlogger. Da Surjo. Vlogger ya. Bro ni introduction khaima tini exam rwnani phaimani. Oh, hai se. Hai da. Sagadi nwng tini tam tam pori phaikha. Tini onek mui kothoma, abai tei tamo papor rok tongo, alung wajeng. Tamo boron papor. Oh, tai khe, tai khe. Aswk bole. Tai sagadi mui ha. Labra rok tini khe. Tam tam pori phaikha sagadi norok. Tam pori phaikha. Nwng tini bai pora pori phaikha ta. Tini tam ang boi nai sinai, boi nai siya khe mobile lara khe sinai, ai khe kabui aswk sinai. Oi, madam yang. Hai tai ma saka? Amo chak tong kha bo. Para to thang chinai. Kaham kwrwng khe than nai kole. Exam rwna bagwi phaijak, ma hablaiya. Nono kariya le ah. Ang kha bor thangwi tisa sinai hino. Headline. Headline chwng. Exam pai phatar ongkhar phailaiwi. Ang ongkharmani. Hairok wngkha ta. Oborok chwng dol kaisa. Tai khorok ba phai ako. Sinta paikha. College. Back rok, back camera tei phunukgwi nai. Yang tei masa thanda nungjak. Tam tam sakari mo. Ye Coca-Cola, ye Thums Up. Fruity. Fruity bai Thums Up. Borok no tisakta. Oi, LBS sakari ma'am. Tam nungkha sakari mo. Yeah, cheers, cheers. Hey, Susan to bai sari ya. Cheers. Manager. Hey, cheers. Ha? Ha? Tongo na phaji. Ang nung tongo tai masa. Hey. Tei kapsa la, tei kapsa. Chama rok nungma rok nukmani amorok paikha hinkhe no nogo hostel kiphil laikha. Ang lengmani bagwi tei kunu phano vlog khlaijakliya lama rogo hostel sokpai bo haino mairok chakha horni hinkhe no dakti no thukha lengmani bagwi bwskang rogo nai tongdi haikheno malai laiyano teisa.